Asei tuang Iranmei tuang English news Tehran Times samei tuang news khou hei angak liangmei thu tabui cho twpui ganv khou hei Welcome to hell twna mi tuang news tuang front page khou irou e tei. Heikumna mi tuang warning khou hei tabui irou po twpui ganv khou hei US troops will only leave in coffins twna irou e tei. Hei the angak liangmei hei. Mi tuang tanmei warning hei US mei tuang sibai khou ramei tei US mei tuang country khou hei tii tuang e twna sa e. Mi tuang news ruina kandih kun padeih hei tiipinglou e twna sa e. Tabui kaba chu ni mi hei, tabui sa tuang chu ni mi hei, tabui message tiirou ni tina chu ni kandihmei guay khou ramei ka tei US khou ramei tei Donald Trump khou ramei tei Donald Trump ta support swmei tuang country azuh, Gulf tuang country azuh ti hei mi tuang message ruina tabui sarou ni tuang chu ni hei di da, Welcome to hell hei na si mi tuang front page khou hei, mi tuang newspaper front page khou hei mi tuang kaba kiu thu mei kuam ta thuan ariu e hei di da. Headline khou hei mi tuang visual khou samei kiu thu mi tuang warning khou tabui nai da bo twpui ganv khou hei coffin hei zu ni mi tuang page khou hei irou e twna sa e. Coffin tuang photo hei zu lou pui ganv khou hei US tuang flags azuh hei duam riamlou e twna sa e. Mi tuang coffin guay hei, hei the mi tuang coffin akhan na ramei kina row hei zu lou tuang ni taban hei US tuang coffin hei lou pha bammei tuang photo hei mi tuang newspaper khou hei naplou e twna sa e na si. Mi tuang Tehran Times khou samei thu Iranmei tuang newspaper asei patmei khou hei mi hei tabui sa tuang cho twpui ganv khou hei US mei tuang sibai azuh ti hei direct warning hei tii tuang e twna sa e na si. Kumna mi tuang warning tuang message hei tabui cho twpui ganv khou hei US troops will only leave in coffins twna irou e. Mi tuang kaba kiu thu US sibai azuh chinglu dugay hei rih sw khang hei aniw tuang kandih khou hei guang e tui e tui tei nangniw hei coffin khou ngalou du puni the. Kumna nang kandih thu tadan ngam ni tu mak khe, guangloumei guay thu khou ta kumna ngalou du kani di the. Heikumna taruai ram, taruai ram ta ariu puni di the, mei kuam ta thuan riu puni di the hei di da. Samei kaba kiu thu kaniw hei tabui nungc na sina rih ngam ni tu mak khe twmei tuang kabai samei thu US troops nunc azuh hei. Kumna ataw aniw thaylou nimei ruina US, Israel, Iran kaniw hei rih sw bammei hei face to face khat sina rih sw mak ge na, country akhat khou ruina country akhat meic thay meic how makmei tuang country khou ruina kapkan bam tuang di na si. Israel le Iran hei asan hei kamna cho twpui ganv khou hei kilometer 1000 dugay kamna e na. Israel le Iran hei meic thay meic how pi bam na mak ge na. Tiki thu Tehran khou ruina, Iran khou ruina missile hei kap pana mi computer sina na kumna Israel ta bomb keylou tuang. Hei tarap ramna Israel rui ni Iran thu meic thay meic how makmei tuang country khou tei kap pat tuang di na, US ni kum bam tuang the, kum bam tuang di na ataw hei face to face khat sina sw bam ti ram mak ge na ni. Khou kiu angak liangmei thu ataw tuang ri thu duploupui bam mak khe. Ataw tuang ri thu thow rih bam tat cho, thow rih bam tat mak cho twmei tei thay dat mak khe. Meicdai the bammei Prime Minister bam nuh e, ramei tei President bam nuh e, leaders azuh azuh ni rih bam tat chui bam kum bam tuang thena si. Mi cham nunc ni, loumei nunc ni rih bam tat tu rei kacham thena. Kalam thu kaniw hei duploupui bam mak khe, bomb tha pat bammei hei town khou keylou the, mi cham azuh thei the, sibai ram makmei azuh thei the, kumna school student phou thei the, alau nunc phou hei theina. Mi kaba kiu thu meic guayna rih bam tat kacham bam tu rei akhatna di thena, tat kamei ganv khou thu rih bam tatmei langna tat the, face to face kamna the, rih bam tat makmei thu thei mak khe, rih bam tatmei langna thei the. Ataw thu rih bam tat makmei ni thei, rih bam tatmei ni thei, duploupui bam mak khe na ni. Kumna akhat tu ruina tabui cho twpui ganv khou hei Middle East khou hei Israel ruina, US ruina, Iran ruina bomb hei sam patpui ganv khou hei, missile hei kathumh padeih sam patpui ganv khou hei India khou hei rapman hei lupa akhat kanei kungku rap si. Hei the, Iran khou bomb keylou the, Iran khou hei bomb hei sam pat the, keylou the, kumpui ganv khou hei India khou petrol man kanei kathumh hei lupa kanei kathumh kungku kum bam tuang the. India khou hei puanman kung khou cho, kung lak cho twmei hei Middle East khou tabui situation hei bam bo mei ruina decide sw tuang ni. Thowdui man azuh hei kung tipui zaeng khou ruina puanman kung dut thau tuang ni. Kum twmei thu news khou hei tabui sa bo twpui ganv khou hei Iran khou hei, mi tuang Middle East khou hei missile azuh hei sam patpui ganv khou hei nang tuang kitchen khou ta puanman kungku tuang, nang tuang kitchen khou ti hei effect guang tuang, LPG man kungku tuang. Hei san thu rih sw bam pui ganv khou hei India khou hei lupa kanei kathumhmei kungku rap bam tuang ni, bomb akhat pat rap lupa tangkhai kungku rap, bomb kanei pat rap lupa siki kungku rap, kungku rap bam tuang mi tuang effect e ni. Gay the, kummei tu tei ataw hei Welcome to Hell samei tuang topic khou guang dat ra khou. Mi tuang news hei patmei hei akumhpui ganv khou pat cho twpui ganv khou hei US mei tuang sibai azuh hei gaanv chingluh dugay hei Middle East khou diguang puni the. Heikumna Iran khou ti hei chapchana na tuang ri hei sw puni the twmei pau hei Iranmei nunc chu the twna sa e. Mi pau hei chu rap pui ganv khou thu, mei ti hei chapchana sw lariu de, heikumhmei tiak sw lariu de, nangniw hei thei ngam khang de twmei tuang warning swna, mi tuang Welcome to Hell samei tuang news front page headline swna pat tuang e twna sa na ni. Heikumna Welcome to Hell samei hei tabui sw tina cho twpui ganv khou hei, ai hei kalam du ganvsak sa kan the, nangniw hei thei ngam puni e, nangniw hei ryanra puni e, nangniw hei mpeyna danger sw puni e hei de. Tabui sw tina danger sw bam tuang cho hei de, mi Iran khou hei guang pui ganv khou ri sw khang. Number one khou thu, Iranmei tuang geography samei thu Iran tuang lam hei chingbut azuh nai, desert azuh nai, ramhmei ki tei khou ti hei duithuak azuh hei si simei nai, lamdak hei mpeyna si hei de. Lamdak hei charyn ram si e, khou ti hei foreignmei tuang sibai hei guang pui ganv khou hei gyan ta ni ram mak ge, khou ti hei kaniw hei khat sina heina ni tu mak khe. Tiki thu Iranmei tuang sibai azuh thu chapchamei phit de, aniw thu chapchamei hei heina rou tang tuang the. Heikumna US troop sibai, US mei tuang sibai azuh hei khatun ta guang pui ganv khou hei kaniw hei tabui nungc sini heina ni tu mak khe, tabui nungc sini khou ti hei kaniw hei mpeyna ryanra puni the, mi bam khou tei guang pui ganv khou ri sw khang. Kumna akhat tu ruina tabui cho twpui ganv khou hei, US troop hei Iran khou guang pui ganv khou hei, Iranmei kazauh puni, heikumna kaniw tuang allies samei kiu thu Hezbollah kummei, kum Middle East khou hei sibai azuh tan tatmei kaniw ruina support swloumei tuang group azuh nai e. Mi tuang group rui ni kazauh puni e. Mi tuang group thu chapchana hei tang tuang di the, ramh guayna skill sw tang tuang di the, hei guay hei kazauh guang puni e. Hei ramh mak ge, heikumhmei zaeng khou ruina last khou tabui cho twpui ganv khou hei, mi bam khou tei guang pui ganv khou thu aniw hei nangniw tei hei irai raina ri hei ngam ni thu mak khe, ngam khou tu ngam nuh de twmei tuang idea hei da. Tiki thu tiryanra saenglou puni hei di da. Tiryanra saengna rimei azuh hei katun ta guangna tiryanra saenglou gana, khou tei tichani tichakhamlou gana last khou hei aniw hei ri ngam puni e twmei tuang idea hei nai the hei di da. Mi hei Iranmei tuang message ruina, aniw hei irai raina ngam khou nuh de, tiki thu ngam ni thu mak ge. Kaganv ganv sak hei kumna US mei tuang sibai azuh hei tiryanra saeng bam kani de, guang ririu de, khou tei tabui bui bam sini guang ririu twmei tuang warning e twna sa na. Tiki thu ataw danger sw langmei tuang warning thu tabui cho twpui ganv khou hei, mi tuang Welcome to Hell samei tuang headline front page khou naimei tuang bangc khou hei warning tiiloumei hei, Troops will live in coffins samei tina danger sw liangmei hei. Mi hei tabui khang cho twpui ganv khou hei US mei tuang sibai azuh ti hei tiping tirau khang e twna sa e. Heikumna America khou hei public nunc mansei azuh tuang lungning tikalai khang e twna sa e. Lungning azuh hei tikalai khang e twna sa e. Kalam thu mi tuang warning tiipui ganv khou hei US mei nunc hei azuh hei 60,000, 50,000 hei maan kamei kaganv akhat naina tabui cho twpui ganv khou hei, Vietnam War khou, Iraq War khou, ramhmei tei Afghanistan tuang ri khou hei US mei tuang sibai azuh hei maan kanina se, sabda thei kanina ni, mei di kumna bam dat rimei de hei di da. Heikumna kakhan chuilou twmei tuang idea tui USA mei mansei azuh khou ti hei tiilou ni tuang si. Samei thu, US mei tuang sibai khou na ramh mak ge na, leaders khou na ramh mak ge na, mi tuang message hei America mei tuang mansei azuh khou hei thay bam khou tu, heikumna US sibai hei Iran khou hei diguang mak kandiu khang twmei tuang idea ni bam nuh e hei de. Heikumna rih sw saeng, kumna mi bam khou ta rih sw saeng, nangniw mansei thei gay hei ti da, casualty hei mpeyna kaw puni e. Iran hei icham chamna sa pui ganv khou hei Iran hei mi tuang latkaeng ruina samei thu, Troops will live in coffins samei tuang latkaeng ruina tabui sa ni tina cho twpui ganv khou hei, nangniw hei Iran khou hei, Iran khou hei nangniw hei na phay tuang ri, na tuang ri hei kai e tui tei, nangniw panty hei charynmei ram thei thei pun the, nangniw hei theizamna thei kei puni the twmei tuang warning e twmei ta than thiak the. Tiki thu mi hei propaganda na sw bam tuang ni, ramhmei ki tei kalingna threaten sw bam tuang cho hei de. Question hei kaneimei de, propaganda ni bam nuh e, kaniw hei sa bammei hei kaling ni bam nuh e hei ti da. Mi hei kaniw tuang enemies ti hei tiping tirau khang psychological warfare samei tu mansei lungning tei tiping tirauna Iran ta hut, Iran khou hei kaniw hei hut khang ping diu khang twmei tuang idea ni bam nuh e. Kumna akhat tu ruina tabui cho twpui ganv khou hei kaniw hei kalingna warning ni tii bam nuh e. Samei tu aniw hei phauh ngammei de twmei ta kaniw hei warning hei kalingmei tii bam nuh e. Sazitmei tuang warning ra makmei ni. Kumna akhat tu ruina mi tuang latkaeng ruina khusu khulai ni bam nuh de. Tiping tiraumei tiipat diu khang. Heikumna US ruina Iran khou hei kalingna kaniw na tuang li sw khang hei gaanv ching ruh du gay hei dugut pun tha hei the. Mi hei duhut pui ganv khou hei tabui si pat puni cho.